I know I'm waiting for something to happen to me. This waiting comes with trials and challenges. Nothing in life is free. I wish that somehow you tell me out aloud that on that day I'll be okay. But we'll never know, 'cause that's not the way it works. Help me find my way. My Lord, show me right from wrong. Give me light, make me strong. I know the road is long. Make me strong. Sometimes it just gets too much. I feel that I've lost touch. I know the road is long. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera diucapkan pada semua kita kata hamba-hamba Allah yang dipilih pada pagi ini untuk bersama-sama dengan Umi Dr. Rubiah untuk dalam motivasi pagi yang dianjurkan oleh Dewan Dakwah, dan Majlis Dakwah Negara yang disiarkan pada setiap pagi bersama dengan komiti-komiti yang mengendalikan program ini. Maka sekali lagi sampai giliran Umi pada pagi ini untuk sama-sama berkongsi sedikit ilmu dan pengalaman. Mudah-mudahan perkongsian ini akan menjadikan kita merasakan diri kita adalah orang yang paling penting di mata Allah. Kita merasakan kita merupakan orang yang paling bertuah untuk merasakan nikmat sebagai hamba Allah yang diberi kesempatan, masih hidup, masih boleh bernafas, masih diberi kekuatan untuk terus menjalankan tugas sebagai hamba Allah, khalifah Allah, dan insya Allah berazam untuk menjadi calon-calon syurga Allah. Maka sekali lagi pagi ini kita akan menyentuh sedikit satu persoalan kecil, siapa yang kita rindu sebenarnya dalam hidup ini. Rindu mana yang harus kita utamakan dalam kehidupan kita ini. Ini persoalan-persoalan yang harus kita persoalkan atau kita tanyakan pada diri kita. Kerana hidup ini tidaklah kekal abadi, betul? Sebab itu setengah ulama mengatakan dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia tempat meninggal. So, tajuk ini membawakan untuk memang melihat semula. Kalau kita kata rindu, kita rindu tentunya pada orang yang kita sayang. Kita rindu maknanya orang yang kita pernah bercinta atau sedang bercinta dengannya. Ataupun kita rindu kerana kita ada hubungan keluarga dengannya. Kita rindu kerana kita ada hubungan, kita kata pengalaman dengannya. Ataupun kita kata kita rindu kerana kita pernah mendapat kebaikan yang pernah ditaburkan dan yang pernah diberikan, yang pernah kita nikmati atau kita pernah tinggal bersamanya. Ini kebiasaan munculnya rindu. Munculnya rasa rindu itu setelah kita merasakan kebaikan-kebaikan yang dibekalkan, kebaikan-kebaikan yang pernah kita alami, yang pernah kita terima. Maka sekali lagi, ada yang kita katakan rindu kita akhirnya hilang setelah orang-orang itu berangkat bertemu Allah. Kadang-kadang rindu kita tidak panjang usianya setelah hati kita luka misalnya, ataupun kita katakan setelah kita berada jarak jauh dengannya, ataupun kita kadang-kadang merasakan bahawa ada ditemui kecacatan selepas itu.
Maka sekali lagi, sebab itu kita katakan kalau orang yang rindu ini adalah orang yang bercinta. Kalau kita kata orang yang bercinta, ada masanya putus cinta, ada masanya mabuk cinta. Maka sekali lagi mari kita menyemak dalam diri kita, cinta mana atau rindu mana yang sebenarnya. Walaupun kita kata kalau orang bercinta, dia katakan apa? Dari mata turunkan hati, menatap wajahnya, merasa nikmatnya bersama dengan apa kita kata kehadirannya bersama kita. Tapi cinta yang rindu yang nak bincang hari ini ialah kita nak merindui yang kita tak pernah jumpa. Kita nak merindui, kita kata yang kita tak pernah menatap wajahnya. Kita nak merindui apa yang kita kata. Kita hanya sekadar merasa nikmat-nikmat yang ditinggalkan. Ataupun apa yang kita kata kekuatan-kekuatan, kehebatan-kehebatan yang telah diwariskan kepada kita. Sehingga kita layak untuk menjadi dipanggil hamba Allah. Kita layak dipanggil pengikut Rasulullah. Kita layak dipanggil orang mukmin. Kita layak dipanggil insya-Allah calon syurga Allah. Maka kekuatan-kekuatan mana agaknya, bagaimana kita nak menyukai, kenapa kita terlalu sulit untuk rindu Allah dan rindu Rasulullah agaknya. Maka mungkin kita katakan pertama kita tak pernah jumpa, kita tak pernah nampak secara zahir, kita tak pernah bersama dengannya. Tapi cinta dan rindu ini kepada dua kuasa besar ini ataupun dua entiti ini, iaitu rindu kepada Allah dan rindu kepada Rasulullah, rindu kepada syurga, rindu kepada kematian. Ini harus menjadi sebahagian daripada elemen untuk kita merasakan bahawa hidup ini adalah tugas yang paling besar, tugas yang paling penting walaupun masanya sangat singkat. Okay, hidup ini sangat singkat. Kalau kita kata berdialog yang dilakukan oleh kita kata sama ada bersama dengan apa kita kata penghuni neraka, kami hanya bila ditanya berapa lama kamu tinggal di dunia, kami hanya tinggal paling sikit separuh hari ataupun 1 hari sahaja. Maka ini menunjukkan bahawa kehidupan di dunia ini sangat-sangat pendek dan yang paling panjang adalah kehidupan di akhirat. Maka kalau kita menyedari hal ini, maka kehidupan ini adalah proses untuk membangun rasa cinta sehingga kita kekal merinduinya. Maka kalau kita kata kita ada Allah, sejauh mana kita rindu dengan Allah? Sejauh mana kita rasa dekat dengan Allah? Sejauh mana kita rasa manja dengan Allah? Sejauh mana kita merasa bahawa Allah berada di samping kita? Pandangannya terus menatap kita. Matanya terus memperhatikan kita. Tangannya ataupun kita katakan tangan-tangannya masih terus menjamah hati kita. Sebab itu ulama mengatakan hati kamu berada di antara jari-jarinya Allah. Maka kalau ini yang kita faham, ini yang kita pegang, ini yang kita amati, maka sekali lagi kita harus membangun kekuatan. Kekuatan pertama agaknya bagaimana saya ingin merindui Allah, bagaimana saya ingin merindui Rasulullah. Maka kalau ditanya siapa orang yang yang kamu rindu, rindu siapa yang kamu pegang, yang kamu simpan. Kalau rindu ayah, ibu, bila ibu ayah sudah berangkat, kita mungkin rasa rindu sebulan, 2 bulan, 3 bulan atau setahun. Kemudian rindu itu akan hilang secara perlahan-lahan. Walaupun orang itu pernah kita jumpa, betul? Tapi yang menjadi kekuatan hari ini sebagai hamba Allah dan khalifah Allah, kita harus merasa balik bagaimana agaknya untuk kita membangun rasa rindu kepada Rasulullah dan membangun rasa rindu kepada Allah. Maka kalau walaupun kita tidak pernah berjumpa, kita tak pernah tatap muka, sebab itu kita kata bercakap kepada kita nak rindu Allah, mustahil boleh rindu Allah. Jangan. Allah sangat sayang dengan kita, Allah sangat memerhatikan hidup kita sampai aku tidak pernah tinggalkan mereka, aku tidak pernah tinggalkan mereka. Maka perhatian aku sepanjangnya ada bersama. Sebab itu kita kata coronavirus saja merupakan satu proses untuk kita sangat rindu dengan Allah, sangat banyak meringik dengan Allah, sangat banyak meminta ataupun merayu dengan Allah, sangat banyak menyerahkan diri kepada Allah. Mudah-mudahan
kes ataupun isu coronavirus ini menjadi satu daripada titik tolak untuk kita membaharui rasa rindu kita kepada Allah, bahawa Allah sangat rindu dengan rintihan kita, Allah sangat rindu dengan doa dan tadahan tangan kita, Allah sangat rindu untuk melihat kita menangis, untuk memohon kepadanya, untuk melihat menjadikan air mata itu sebahagian daripada pendinding dari api, memadam api neraka. Maka coronavirus dilihat secara spiritualnya. Kalau secara materialnya kita kata dia kuman, dia virus, dia sakit, dia bahaya dan sebagainya. Tapi kalau kita melihat dari segi spiritualnya, kita merasakan bahawa kehadiran coronavirus adalah merupakan satu daripada sentuhan Allah untuk kita merasa membangun semula rasa rindu, rasa dekat, rasa cinta, rasa ingin memiliki, rasa ingin berjumpa, rasa ingin diberi perhatian, rasa ingin diberi santunan, rasa ingin disampaikan hajat-hajat yang kita panjatkan. Sehingga kan itulah sebab kita katakan Allah kata adalah seorang itu dianggap sombong. Okay. Dianggap sombong sekiranya tidak banyak memohon, tidak banyak meminta kepada Allah, tidak banyak berharap kepada Allah, tidak banyak bersandar kepada Allah. Maka sekali lagi kalau soalannya kita rindu pada siapa, rindu kita yang pertama sebagai hamba Allah harusnya kepada pencipta kita yang pastikan memegang remote kehidupan kita, yang memegang ketentuan-ketentuan dalam kehidupan kita. Oleh itu sekali lagi, apa agaknya cara untuk kita terus kekal untuk merinduinya. Maka kalau kita melihat setengah ulama menyenaraikan, okay? Imam Ghazali menyenaraikan, apa tanda kamu cinta? Kerana kalau tidak ada cinta, maka kamu tidak mungkin ada rindu. Kadang-kadang ditanya, adakah rindu dulu baru cinta atau cinta dulu baru rindu? Maka kalau melihat dari segi psikologinya, kita katakan mestilah bercinta dulu baru rindu. Tetapi kadang-kadang kita kata oleh kerana kita tidak bercinta, makanya kita tidak merasa rindu. Sebab itu persoalannya, kita rindu siapa? Rindu kita pada siapa? Maka usaha pertama untuk mengangkat rasa rindu ini pastinya memulakan percintaan. Maka memulakan percintaan sebagai hamba Allah kepada penciptanya sudah pasti dimulakan dengan mentaati, dengan mempelajari, dengan memahami apa yang dikatakan mesej besar ataupun WhatsApp besar, Facebook besar yang dihantarkan oleh Allah melalui junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan melihat Al-Quran, kita dapat menyaksikan bagaimana maha agung Allah, maha hebat Allah, maha berkuasa Allah, maha dekat Allah, maha pengasih Allah, maha penyayang Allah. Sehingga setiap surah dimulakan dengan nama Allah yang maha pengasih dan maha penyayang, kecuali satu surah sahaja yang tidak ada Bismillahirrahmanirrahim, surah At-Taubah. Maka kekuatan inilah yang harus kita angkat ataupun kita kata yang harus kita suburkan, bahawa untuk mencintai Allah kamu harus melihat ayat-ayat Allah yang tertulis dan ayat-ayat Allah yang terpapar. Apa yang dimaksudkan dengan ayat-ayat Allah yang tertulis dan ayat Allah yang terpapar? Yang tertulis bermaknanya Al-Quran, yang terpapar artinya seluruh alam ini. Seluruh alam ini. Maka sekali lagi, setiap yang kita tak lihat, apa saja yang ada di bumi, yang ada di langit, yang ada di sekitar kita, makhluk apapun kita, sekecil-kecil semut, sekecil-kecil kuman, sekecil-kecil coronavirus, kita masih berperang untuk menghapuskannya. Tetapi kalau tidak ada campur tangan Allah, sulit untuk kita melakukan. Tak maaf banyak. Maka sekali lagi, orang yang merindui Allah, orang yang tidak pernah melawan perintah ataupun tidak meninggalkan perintahnya dan tidak melakukan apa yang dilarangnya. Orang yang merindu Allah, orang yang rindu dengan kematian. Orang yang rindu dengan kematian. Orang yang rindu untuk melakukan kebaikan.
orang yang ingin merasa betapa nikmatnya syurga Allah. Orang itu orang yang sentiasa merasakan berada sedia berkorban untuk memenuhi tuntutan-tuntutan yang sudah Allah senaraikan berdasarkan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan apa yang dipamerkan oleh Rasulullah, apa yang ditunjukkan oleh Rasulullah secara pribadi kepada sahabat yang menjadi rujukan kita. Maka minta maaf banyak. Maka kekuatannya seterusnya apa kita kata, orang yang merindui Allah, dia akan benci dengan apa yang Allah benci. Orang yang merindui Allah akan senang dengan apa yang Allah senang. Maka kajilah, tambahlah ilmu. Dengan kekuatan masa yang kita ada, kita tidak dapat mengurai semuanya sekali. Maka sekali lagi proses ialah balik merasa melihat kepada tubuh kamu. Untuk kamu kenal Allah, harus meneliti apa yang Allah kurniakan pada tubuh kamu dan ciptaan kamu. Kalau siapa memahami hasil ciptaan Allah yang namanya manusia ini, yang ada di tubuh kita, yang jantung kita sekarang kita pegang banyak kali, kerana tidak boleh bersalaman, untuk Allah mengingatkan kepada kita, tolong ingat aku, kerana aku yang gerakkan jantung kamu. Jantung kamu tidak pernah berhenti selagi aku tidak berhenti menjalankannya. Ini nak bagi tahu pada kita bahawa berterima kasihlah banyak, rindulah dengan pemilik atau rindulah kepada pencipta jantung kita yang menjadi enjin utama yang tidak pernah berhenti. Maka bila tidak pernah berhenti bermakna Allah tidak pernah tinggalkan kita, Allah tidak pernah ketepikan kita. Maka wajarlah kita untuk terus menyebut namanya, terus mengingatinya, terus berzikir kepadanya sebagai tanda kita terus terhubung, kita terus merasa rindu untuk bertemu dan menatap wajah Allah, insya-Allah. Maka persoalan pertama, siapa yang kamu rindu? Rindu siapa? Rindu kamu untuk siapa? Maka jawapan pertamanya, rindu kita haruslah semata-mata untuk Allah yang menciptakan kita, yang mencintai kita, yang membekalkan seluruh nikmat tanpa henti kepada kita hingga kadang-kadang kita tak sempat bersyukur. Maka sekali lagi, rindu ini akan membuat kita merasa bahagia betapa bertuahnya kita dicipta sebagai hamba Allah, dibangunkan sebagai pengikut Rasulullah. Oleh kerana kita dibangunkan dengan 2 kalimah syahadah, aku bersaksi tadi Tuhan melainkan Allah, maka rindu kita pasti wajarnya hanya kepada Allah. Tetapi ayat kedua memberi kita petanda Muhammad dan Rasulullah, maka rindu yang kedua harus jatuh kepada tokoh agung ini, tokoh yang diangkat oleh Allah, yang dilahirkan di bumi ini sebagai tokoh terbaik, paling baik dari segala seginya, terbaik dari segi akhlaknya, terbaik dari segi sirahnya, terbaik dari segi komitmennya, terbaik dari segi contoh tauladannya, dan tidak ada cacat celah kalau kita mencari celahnya. Tetapi yang tertampil hanyalah kebaikan, dan kebaikan. Sebab itu kita rasa sangat sedih bila ada pendapat yang mengatakan, katalah seorang pengkaji Lord Bernard Shaw mengatakan bahawa Islam is the best religion, tetapi the Muslim is the worst follower. Ini yang kita kata, Umi takut bila membaca buku ini, bila takut mendengar pernyataan ini. Maka mari kita bangun sekali lagi bahawa Muslim is not the worst, Muslim is the best follower. Mari kita ubah kekuatan kita, mari kita ubah keyakinan kita, mari kita ubah rindu kita. Selagi kita tidak bercinta dengan Rasulullah, walaupun kalau kita kata Rasulullah adalah tokoh manusia yang dijadikan contoh terbaik oleh Allah untuk kita, maka tidak ada tempat jatuh cinta terbaik yang mampu kita angkat kalau kita merasa kita adalah pengikut Rasulullah. Sebab itu dipesan dari Al-Quran, surah At-Taubah mengatakan,
Andai kata kamu, anak isteri kamu, keluarga kamu, sahabat kamu, perniagaan kamu, anak cucu kamu, apa sajalah yang kamu lebih cinta dari aku dan kekasihku Rasulullah, yang dipesan oleh Allah, maka tunggulah azabku amatlah pedih. Maka kita nak bangun balik kekuatan bahawa tidak ada cinta yang mengatasi cinta kita kepada Allah dan kekasihnya Rasulullah. Maka ini bermakna tidak ada rindu yang patut jatuh di mana-mana selain rindu kepada Maha Agung Allah dan rindu kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kedua-dua rindu ini harus diangkat secara serentak kerana ia digabungkan dalam dua kalimah syahadah yang menjadi penanda, yang menjadi apa kita kata turning point. Kalau tanpa syahadah seorang tidak akan menjamah syurga, tetapi setelah dia mengungkapkan dua kalimah syahadah, dia sudah layak masuk syurga Allah. Dia sudah layak dipanggil mukmin, sebelum itu dia dipanggil kafir. Maka kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengubah banyak peradaban, membangun satu kekuatan baru yang sebelum ini tidak pernah muncul. Oleh itu sekali lagi, mari kita melihat, kita mengingat banyak. Kalau kita kata kita ada ayah, ada mak, tetapi bila mereka berangkat, akhirnya rindu kita semakin nipis. Kerana kita mengharapkan pertemuan antara manusia dengan manusia yang baru boleh membangun rindu. Tetapi kita tidak boleh tidak rindu walaupun kita tidak berjumpa dengan tokoh ini. Kita tidak boleh tidak rindu kepada tokoh ini kerana baginda sangat-sangat merindui kita. Aku rindu pada mereka. Aku rindu pada mereka. Aku rindu pada mereka. Sehingga sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kepada siapakah lagi yang kamu rindu? Kami bukankah ada di sekitar kamu, ada bersama kamu, menatap wajah kamu, bersama-sama membangun agama ini. Aku rindu pada mereka. Kamu merindui aku, mencintai aku kerana kamu berada di sekitar aku. Aku berada bersama dengan kamu. Tetapi aku lebih merindui mereka yang nanti tidak pernah jumpa aku, tetapi mengangkat syariat yang aku bawa, berpegang kepada akidah yang aku tinggalkan, membangun adab, mengikut adab dan karakter, sahsiah perlakuan, akhlak yang aku tinggalkan. Aku sangat merindui mereka." Maka kalau inilah yang diungkapkan oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk orang-orang yang tidak pernah bertemu muka dengannya, maka tidak lain dan tidak bukan Rasulullah sangat-sangat merindu kita. Kalau Allah sangat-sangat menyayangi kita, sangat-sangat menghargai kita, sangat-sangat ambil berat dengan kita, maka Rasulullah juga sebenarnya sangat-sangat merindui kita dan sedang sentiasa menanti untuk bertemu dengan kita di syurga, insya-Allah. Maka kekuatan yang kita nak angkat hari ini, bagaimana caranya untuk kami merindui Rasulullah. Maka tidak ada jalan pintas untuk jatuh cinta kepada Rasulullah. Kita mesti kenal Rasulullah. Kita harus baca sirah Rasulullah. Kita harus bercinta dengan sahabat Rasulullah. Bagaimana rasa cinta sahabat kepada Rasulullah. Kalau tidak membaca sirah sahabat, maka kita sulit untuk membangun, menyemai cinta kepada Rasulullah. Sebab itu perlakuan kebaikan, akhlak, apa kita kata, segala penampilan terbaik yang ada pada Rasulullah terpapar dalam kehidupan para sahabat. Maka untuk kita membangun rasa rindu kepada Rasulullah, tolong baca sirahnya, tolong faham keluarganya, tolong kenal sahabat-sahabatnya, tolong faham sejarah perjalanannya. Maka yang paling utama setelah kita membaca itu, ini yang sudah banyak ditinggalkan. Anak kita, generasi muda, sangat sedikit mengenali sahabat Rasulullah kerana ibu ayah pun juga tidak kenal dan tidak berminat untuk menceritakan. TV radio kita juga tidak banyak berminat untuk menceritakan
Siapa sahabat-sahabat yang paling banyak mendapat sentuhan Rasulullah? Siapa paling sahabat yang paling dekat di hati Rasulullah? Mengapa mereka jadi paling dekat? Mengapa mereka jadi paling melekat? Mengapa mereka dijanjikan 10 sahabat layak masuk syurga? Siapa agaknya yang paling banyak berkorban untuk Rasulullah? Maka sekali lagi, mari kita melihat, tanpa melihat sirahnya dan tanpa memahami kisah-kisahnya bersama sahabat, kita tidak akan mampu memahami betapa tinggi dan mulianya akhlak junjungan besar Nabi Muhammad SAW ini, dan betapa baiknya adab-adab yang ditampilkan. Sebab itu aku diutus untuk membaiki akhlak, aku diutus untuk membaiki peradaban, aku diutus untuk memberitahu, untuk menerangkan, untuk menjelaskan apa pilihan-pilihan terbaik yang harus kamu pilih untuk meneruskan kehidupan yang singkat ini. Maka kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat ialah bagaimana kita harus meneliti hadis-hadis tinggalan Rasulullah. Kerana tanpa memahami hadis-hadis ini, kita juga tidak mampu untuk membangun rasa rindu kepada junjungan besar. Sebab itu kita katakan sekali lagi, kita tidak akan rindu dengan orang yang kita tidak kenal. Maka sebab itu tolong bangun keyakinan. Aku ingin mendalami semua sirah Rasulullah. Aku ingin memahami sahabat-sahabat Rasulullah. Mengapa mereka sanggup berjuang mati-matian. Kita kata mengalirkan darah. Menyerahkan seluruh harta benda. Berjuang dalam keadaan senang dan keadaan susah. Dalam keadaan kelaparan dan dalam keadaan bahaya. Kerana mereka sangat-sangat mencintai Rasulullah. Disebabkan apa yang ditampilkan oleh Rasulullah, apa yang diajarkan oleh Rasulullah, apa yang ditunduk dan contohkan Rasulullah, sangat mengagumkan, sangat membuat sahabat-sahabat sanggup mati hingga menjadikan jihad sebagai matlamat utama semua para sahabat. Maka sekali lagi mari kita melihat sejauh mana kita mengkaji sirah Rasulullah, sejauh mana kita berkongsi sirah untuk Rasulullah kepada anak-anak, sejauh mana kita mengkaji hadis-hadis Rasulullah yang jutaan jumlahnya ini, sehingga kita merasa untuk dapat sekeping kertas yang namanya SPM, kita harus belajar 11 tahun. Tetapi kita nak dapat rindu Rasulullah ini, kita ambil kira mudah, kita ambil kira sambil lewa, kita ambil kira bila senang dan bila lapang. Maka hari ini, Umi ingin mengingatkan kepada semua kita, kalau tidak mencintai Rasulullah, kita nanti sulit. Di dunia kita nak contoh Rasulullah, di alam kubur kita nak kenal Rasulullah, kerana kita akan ditanya, siapa Muhammad, siapa penghulu kamu? Di akhirat, di mahsyar, kita perlu Rasulullah untuk dapat perlindungan. Nah, melalui sirat titik sirat mustaqim, kita memerlukan Rasulullah. Kita nak masuk syurga, kita tetap merindukan jasa Rasulullah. Maka sekali lagi, proses kehidupan kita dari lahir sampai ke dunia, sampai kita masuk ke alam barzakh, hingga kita bertemu dengan baginda yang nama besar di syurga, baginda mengambil tempat paling penting untuk menyelamatkan umatnya. Sebab itu kita kata baiti jannati, tidak pernah lekang dari utusan daripada mulut kekasih Allah ini. Maka adalah paling tidak wajar untuk kita tidak merindui baginda. Di mana rindu kita bukan pada yang ada di dunia, tetapi kita ingin merindui bukan orang yang pernah kita tatap wajahnya, kita nampak jagohnya, kita nampak cantik dan jelitanya, tetapi kita harus belajar membaca kehebatan perwatakan Rasulullah yang dituliskan oleh para tabi'in tentang kisah pribadinya, tentang penampilannya, tentang perjuangannya, tentang sahabatnya, tentang kesabarannya, tentang kehebatannya. Maka sekali lagi, tanpa membaca ini, kita tidak akan jumpa
namanya rindu kepada Rasulullah. Dan kita bimbang, tanpa rasa rindu ini, kita tidak ada modal untuk dipamerkan kepada Rasulullah nanti setelah kita memerlukan syafaat baginda untuk cepat-cepat dikira di mahsyar dan ditempatkan di syurga. Oleh itu sekali lagi, paling minimum jangan berhenti berselawat pada Rasulullah sebagai wasap terbesar setiap hari. Jumlahnya berapa ribuan bulan. Kalau Allah berselawat, malaikat berselawat, adalah tidak wajar kalau kita tidak berselawat kepada kekasih Allah dan kekasih kita layaknya. Mudah-mudahan rindu kita akan terus mekar, cinta kita akan terus membara untuk bertemu kekasih Allah kerana jasanya kepada kita sebagai hamba Allah dan utusan Allah sangat-sangat besar. Tidak pernah membuat kita jemu, tidak pernah membuat kita tersasar, kecuali kita membelakangkan apa yang telah ditinggalkan, yang namanya Al-Quran dan hadis yang sudah dipesankan Rasulullah. Bila kamu berpegang kepada dua tali ini, dua tali yang aku tinggalkan, Al-Quran dan hadis, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Maka untuk tidak sesat lebih jauh, mari kita terus menggauli semua sirah-sirah Rasulullah, para sahabat Rasulullah, untuk merasakan manisnya nikmat untuk bertemu Allah dan Rasulullah setelah kita meninggalkan dunia ini. Sekali lagi, dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Mudah-mudahan kita meninggalkan yang terbaik, kita mengangkat yang terbaik untuk dijadikan bekal hari esok. Maka sampai di sini dulu, mari sama-sama kita like and share, kita kongsikan dengan seramai mungkin video ini. Mudah-mudahan kebaikannya akan melimpah kepada jumlah-jumlah hamba Allah yang lebih besar daripada apa yang kita mampu. Jadi sekali lagi, kepada yang senang untuk membantu proses dakwah ini ataupun kita kata aktiviti dakwah ini, maka teruslah menyumbang kepada Dewan Dakwah untuk mengemarahkan lagi dunia dakwah, menyelamatkan negara, menyelamatkan agama dan menyelamatkan diri kita dari api neraka. Maka sampai di sini dulu, insya-Allah. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan dalam pertemuan lain untuk kita sama-sama menggugah diri, merasakan siapa yang kami rindu sebenarnya, rindu siapa yang harus kita simpan. Maka dengan persoalan itu, kami tinggalkan semua para penonton sekalian dengan rasa rendah hati. Mudah-mudahan rindu kita kekal abadi untuk bertemu di syurga, insya-Allah. Jadi sekali lagi, sepuluh jari disusun. Mohon ampun dan maaf anda kata ada yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik akan diubah menjadi lebih cantik di masa akan datang, insya-Allah. Sekali lagi terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Show me right from wrong, give me light, make me strong. I know the road is long, make me strong. Halo Haris. Sometimes it just gets too much, I feel that I've lost touch. Halo Haris. I know the road is long, make me strong. My Lord, show me right from wrong, give me light, make me strong. I know the road is long, make me strong. Sometimes it just gets too much, I feel that I've lost touch. I know the road is long, make me strong.